Gwlith. Ar balmant cyfalafiaeth fy oes, fe mdenwyd i at ffenestr fawr y gemydd a swyn y ser dir i. Ond wedi cyfrifeiddo i gyd, fe bylodd y disgleirdeb drud. Ar weirglodd fy nghynefin, yng nghwmni toriad gwawr, a rhosais i edmygu campweithiau'r gemydd mawr, gan oedi yn yr erwau myd, yn un o gyfoethogion byd.